Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10 a neu 38 pan 42na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah Martha le Mary te inn ah a hawhna thu i thei hi. Topa Jesu in ah hih Mary te inn a tun ciangin ah Mary in ah a khephung ah tu-in a thungente hoihtakin ngai hi. Martha in zong bang ci hiam cih leh Topa Jesu in nek le dawn ding bawl in ah buai mahmah hi. Tua ahih manin ah Martha in ah Topa Jesu kiangah pai in ah, Topa aw, ka sanggamnu in ah kei hong huh lo hi, kei hong huh dingin gen in ci-in ah a sawl ciangin Topa Jesu in bang ci, Martha, Martha aw, nangmah in na tampi tungah lunghimawh in na kilunggimsak hi. A kisam na khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw teelkhin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in a dawng hi. Amaute nih pen buai mahmah hi. Topa Jesu i lungkim nading a sem nuam vive hi. Ahi zongin kua i nasep pen Topa Jesu lungkim zaw hiam? Martha in ah ama i a sep pen thupi sa zaw ahih manin a sanggamnu i a huh ding zong ut lai hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah Mary i a sep pen thupi na sa zaw hi. Tuni in ah i leitung nuntaknate ah na hoih tampi a sem nuam vive, Pasian a lungkimsak nuam vive i hi hi. Ahi zongin ah Pasian i lungkimsak nadingah i nasepnate ah Pasian a lungkim takpi hiam cih i kingaihsut ding pen tuni Lai Siangtho in ah i teng theisak hi. Martha in zong Topa Jesu lungkim nadingah a sem mah ahi hi. Topa Jesu ading mah tawh buai hi. Ahi zongin ah tua hoih lo cihna hi loin tua sangin ah Mary a pen Topa Jesu na lungkim zaw hi. Tua ahih manin ah eite in zong Pasian i biak, Pasian i phat ciangin ah, khat veivei ciangin ah ei i lungkim bangin bia in phat in ah, lo kingeina tawh zong bia thei, khuang le zam tawh zong bia thei, kap in ah zong awngawp in ah i lungkim zah in ah Pasian mai-ah i deihna ngen in ah ki-awngawp thei hi. Tua pen ei deihna hi a, Pasian deihna zong hi masa lo hi. Ahi zongin ah a hoih lo cihna hi lo hi, Pasian phatna limlim pen i phat loh sangin hoih zaw hi. Ahi zongin bang hoih pen hiam? Topa Jesu in ah ama pumpi mahmah tawh a Pa bia in ah biakpiakna bawl in, hih bangin na bawl un ci-in ah Pasian lungkimna bangah biakpiakna piak ding a deih pen ahihna thu pen hih Lai Siangtho tungtawnin zong i thei hi. Tua ahih manin ah biakpiakna i bawl ding zia Topa Jesu in hong hilh hi. Thu i nget ciangin zong bangzah tan i lungsim ah i deihna lian hi mah taleh Topa Jesu hong hilh thungetna en ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta in ci-in ah hih bangin ah thungetna hong bawl hi. Pawlpi in zong Topa Jesu deihna tawh kituak in ah thungetna hong bawl hi. Hihte pen ei deihna tawh a kibawl lo a, Pasian i lungkimna tawh a kihih ahih manin, ei i deihna tawh i sepsa, ei deihna tawh thu i ngetna sangin ah manpha zaw hi cih pen hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah Martha le Mary te en lehang, amau i lungkimna bang tuak a, Topa Jesu a lengna a do hi mah taleh Mary a ciangin ah Topa Jesu na lungkim phadiak hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho lui sungah, Thuciam lui sungah i et ciangin zong biakpiakna a pia a tam mahmah in, ahi zongin ah Pasian i lungkimna bangah biakpiakna a kipiate pen Pasian a lungkim phadiak hi. Tu-in ah Khristian ah zong pawl tuamtuam in ah kikhen in ah biakpiakna pen ei ut bang tekin ah i pia ngeingai hi. Ahi zongin ah Topa Jesu koi ah lungkim pen ding hiam? Pa Pasian in bang lungkim pen ding hiam? Lai Siangtho sungah amah in piak bangin ah a kibawl biakpiakna i bawl, Topa Jesu hilh bangah i bawl in ah lungkim pen ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua bek tham lo thupha i bawl hangin zong piakkhiatna i neihnate zongah a kinei tek hi in ah Pasian lungkim nading i hanciamnate ah zong koi munah Pasian lungkim takpi ding cih zong i ngaihsut kul hi. Khat veivei ciangin ah eite khat le khat tungah zong itna kilak in ah i nu le i pate tungah itna i lahna nangawn zong i nu le i pate lungkim bang na hi lo thei kha lai hi. Nu le pate in zong ta tampi a neih sung panin ah nu le pate lungkim nadingah a sem vivete sung zong panin ah a lungkim phat diak na om se hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho in hih teng theisak hi. Tuni-a ka gamtatna, Tuni-a ka sep, tuni-a biakinn ah a lu ka piak, kei deih banga a sem ka hiam, Pasian deihna banga a sem ka hiam ci-a kisittel ding hong deih hi. Tuni-a ka thupha bawlnate kei deih banga thupha a bawl ka hi hiam, Pasian deihna banga thupha a bawl ka hi hiam cihte i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin ah ei deihna tawh thupha i bawl zong hoih mahmah hi. Ahi zongin ah a hoih pen zaw Mary in teel khin hi a cih mah bangin ah Pasian deihna banga hi zo lehang hoih pen hi. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin zong ei deihna bang bekin ah nai khat sung nai lang sung deih pulak beka, Topa Pasian aw, inn hoih hong pia in, mawtaw hoih hong pia in, cidamna hong pia in ci-a i deih bekbek a pulakte siauh lua a tentente hi ding maw? Ahih kei leh Pasian deihna bangin ah Pasian thu lungngai-in meditation, Pasian thu lungngaihna kawmin Lai Siangtho simin ah vantunga om kote Pa aw ci-in ah Ave Maria aw cih bangin ah pawlpi hong hilh thungetnate i ngetna in ah Pasian deihna banga a ngen i hih manin ah hoih zaw hi, muibun zaw hi cih zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, ei leitung mite in ah na hoih a sem vive hi a, a hoih pen zong a kidem nuam vive ahih manin ah tuni in ah Pasian i lungkimna banga i sep zawh ding, Pasian in bang deih hiam? Topa Jesu in koi bang deih hiam? Kei ka gamtatna, kei ka sepkhiatna, kei ka piakkhiatna, mite tungah itna ka lahna, ka hihzia pen kei deih banga a hih ka hi zaw hiam? Ahih kei leh a sang dingte deih banga a hih zaw ka hi hiam? Pasian deihna bang a hih zaw ka hi hiam cih kingaihsun ni. Khat veivei ciangin zong mite pen, i itte pen letsong kipia nuam in ah, ahi zongin ah ama deih letsong i piak khak leh amah na lungdam phadiak ding hi. Ei piak nop bek a pia i hih sangin ah ama deih, ama kisap a pia kha hi lehang amah na lungkim zaw ding hi. Tua ahih manin ah Pasian i biakna zongah, thu i ngetna zongah, Pasian tawh i kizopna zongah, ei deih bangin a kizom i hih sangin ah Pasian deihna bangin a kizom i hih zawh nang hanciam ni. Tua ahih manin ah tuni Mary le Martha i nasepna tungtawnin ah eite i nasepnate zong kingaihsun in, Pasian in ah koi deih zaw hiam? Ama i lungkimna bangin ah na ka sem kha hiam cih kingaihsun in ah, Mary in a hoih zaw teel khin hi a cih mah bangin eite zongin tua i sepna a hoihte khempeuh lak panin ah a hoih pen Pasian lungkimna i teel zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.